Nilip along ta World Peace Day katalon dun. Lake 25 Nilip MAC constituency kaparlo Chokihola Indoor Stadium along Chiti achiklo niphai 21 arni anerlo porphai 12 apor pen World Peace Day arni pemandunsi labangso amei ingni ponlo. Chiti achiklo niphai 21 arni Indo Global Social Service Society, IGSSS lapen Assam State Rural Livelihood Mission, ASRLM, Nilip ahin pen patirpi ponsi International Day of Peace mate World Peace Day pirthe adang katalon along pachetongdunsi Nilip ahavar along tame talondunlo. Labangso katalon ajaimek along ali sarpo aman apeng pen Nilip MAC Pobitro Rongpi chetongdun lapen manpeng kedo Reverend Benting Teron, Maiphu Karbi Anglong Peace Forum, KAPF, Nilip BJP Mondol Committee kongchunbang Relipson Teron, MS Koilamati LAMPS kongchunbang Mohon Teron, akhaipi Amrita Hansepi BPM, ASRLM Nilip, Jackson Milik Project Officer IGSS, Karbi Anglong atum ta chetongdun pen mesen pen World Peace ajaimek pechun ponlong pamelo. World Peace Day katalon ahut Karbi Cultural Dance, Rengma Cultural Dance, Tea Tribe Cultural Dance, Meitei Cultural Dance, Assamese Cultural Dance lapen Nepali Cultural Dance tame so-arlo atum ahin pen paklang ponlo. Kadokave bang 150 sesar mu chetongdunsi International Day of Peace mate World Peace Day talondun long pamelo. Chokihola pen Philip Tisso, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Dipluso Langmang rong arat lapen Basa Phangcho rong arat aphan Karbi Anglong kachingthur atum an japon pipinlang. Lake 26 Duarbagori MAC constituency kaparlo Dipluso Langmang rong arat lapen Basa Phangcho rong arat methang akhei adat chepadam pensi rong rup atovar mesen nangji pu mathadam pen adontin tangka chirungsi JCB pen tovar cheselam ponlo. Mathadam pri pulote ahok kali pusi mathadamji. Seta ahok atheke Karbi Anglong nongnam kachethang klong EM Richard Tokbi a-constituency lo. Bonseta Dipluso Langmang rong arat lapen Basa Phangcho rong arat aphan ke BJP asorkar mate EM Richard Tokbi seta hadak arat aphan kachingthur anat ke thang avarsai nangpipipinlang pusi pherangke aphan nangchethandun. Lapen non nelitum tovar kacheselam pon ke don 12 adon atumsi tangka kachirung pon. Bonseta laso tovar ke Diring Diplumukh arat atum laso tovarsi kedam kevanglo pusi kachari pon President, Secretary atum pen pherangke aphan nangthan pachinidun. BJP asorkar atum mei meeting along development pu alamthe mei meeting along kaningje pon seta Dipluso arat aphan thangnat a-development ta nangpipipinlang. BJP atum a-development ke akik lone akir lone thekdun longlepinlang pusi Langmang rong arat lapen Basa Phangcho rong atum pherangke athengno nangthan pachinidun. EM Richard Tokbi seta election aphrang ke tovar melang haihui nangpipo pusi nangchechaklo. Seta haidet EM longlok aphi seta nelitum aphan development asai anat thangnat nangpipe pusi hadak arat atum pen pherangke aphan nangchethandun. Tangte Dipluso Langmang rong arat lapen Basa Phangcho rong arat atum pherangke athengno kaningjedun alamthe arjupon sinang. Atum aphansi kiru piparpiklo. Athema dak pini ilitum dak Langmang Ronghang Asamchom along nelitum don 12 arat mane tovar kedam kevang kesung lapen hormu bojar hithi burwa kachejor ta kedam kevang kesung apotsi nelitum la doni donthom chingvaisi labangso ali, labangso arleng paphur son, paphur lote itum kedam kevang asap akejoi vanduji pu pen itum mane keram kerong pen nelitum methang humpurti pen si chingvaisi labangso JCB vanlo lapen labangso ali bonailo. Lapen kedamtang mane nelitum dak Dipluso ahavar along mane KSA atum pen protest lo, anke ali ibeng an aphrang kachinghon Hun Phangcho alangli jongjung pen sitame Dipluso ahavar aphan kedam kesung pu alangli JCB agari vansi, tractor vansi ali pathok pruilo. Seta sorkar ke halabangso ta BJP lo, sitame haso ta kerap ave. Seta lapen ako KSA atum protest dolo, anke nithom an Richard abang ali pathok piprui piprailo. Non ta ali ta heno jo, ene sand gravel kethok seta piding ha. Sitame nelitum lapu-an labangso JCB, labangso arleng kepatarok aphan adap isi ba ghonta isi bak nangpitha pusitame nelitum aphan nangpipedetlo. Lapen BLCC atum chechaklo, lasi mo aphi next abang le labang keklem nang. Sitame nelitum chonghonglo, nelitum dak don krehini arat ke nelitum ning aronglo, ning thelo, je labangso ali ke patarokpo, itum kedam kevang joike pu. Pu bonsitame pini arni anta kerap si theklongledetlo. Lasi nelitum jongjung pensi adon pen chirungsi labangso ali pini peklemlo. Hello. Ipu ke lapu henlo, mo aphrang ke ningje tang alam avelo. Netum 1994 pen hadak bari choklemlo, rong seng namlo, don ni ave korte te. Anke non abang don krehini an do. Seta footpath ta ave, ako tovar ta ha non asorkar nangchelar tin seta netum ke hem rit aphan ta keron kebak ta ave. Netum ke. Tangte kedamtang labangso Richard Tokbi sitame ave. Batahini aphong hai alo, sitame ave. Nangkechak dolo ma? Nangkechak dobomlo. Sitame klem, ave. Klem ma klemkle? Klemkle. Klemkle dei? Lasi netum bari pen poisa chohangsi netum chirunglo. Non ta. Edon si pun pharo isi si akuve pina. Non ta secretary president dojo. Lasi laso pensi tovar ke bonai-i. Lasi nanglangle ongsi netum ke lapusi keklemlo. Si hala rong kaprek kaprek atum hapu dopo ta netum parjulo. Klem henang pu ta bang nangklemdede ke. Seta netum ke bor-ipo. Aningkanvang asapsap pulo. Pini tangte labangso JCB nanglitum kevan ke labangso ke nangtum arni a-system ma tangte ghonta system lo? Arni a-system. Ko-an lo arni si ke? Arni si 13,000 pu ne 12,000. 13,000. 13,000. Tangte ni ko-an si target lo nanglitum labangso ke? Netum ni phli si target. Ni phli. Ni phli. Tangte ko-an kilometer dolo dak pen nangli? Puthek ma? Dak pen kilometer isi do-i. Kilometer isi. Tangte labangso pleng unji ma nangtum? Pleng ke un-e, peningkan si beke. Tangte pleng un-e pulo tangte nangtum akerap kehang aphan ningjeji ma, mate ningjeje? Ningjeji, nangrap abang dote lasi kechohang-ikbomlo. Tangte nangtum labangso keklembom ahut komatne nangkerapdun do ma? Ave, apak ta avelang. Apak ta avelang dei. Netum parju ke parjupiklo. Lasi kaningje alam ta la-anvetlo, mo ningje tang-et po lahenlo. Aphrangsi nangli men chethan mani? Neli ke Kasang Rongpharpi. Kasang Rongpharpi dei. Tangte labangso arong ke kopuso arong abang lo? Ronghang arong. Ronghang arong. Tangte pini nangtum arloso pinso labangso chibor phrong JCB adung do phrong labangso ketun kedang ta do neli non theklonglo. Tangte kopi ajoine lo labangso ke? Netum kedam kevang keduk ajoine lo. Keduk. Si, netum la komiti sengsi, netum kachirunglo, lasi. Netum arlosomar ta chirungdun-iklo, lapen pinsomar atum ta idon inut komiti sengsi, netum chirungsi, paklem-iklo. Kalang dei. Tangte labangso nanglitum ke labangso da labangso non nanglitum arong pen labangso Dolamara town along an ko-an helo lang nangtum puthek ma? Hithi bujar kedo nangtum ko-an kosto do? Kilometer 15 bak dun nang don. Ante hithi bujar kedun nangtum ko-an kosto dolo kedamtang apor ke? Netum ke kosto ik-olo. Uteng kelang nangphan ikpet ta dolo, dilong ave, lapen tovar ta aning ave, laso dak kedam ik ta. He, pini kedamtang an abang ke, pini jontu jonvar mati chetong titi ma, ta kachingkoi pon parle pavoi pavai ta denglo kanglit kangther. Netum tovar inglong nangli ta. Nangdun inglong tahai lo pini. Ta netum kedam ke bang duk ikpik. Tangte la Dolamara, Duarbagori along lo Dolamara kethe keding rat chari asong atum non BJP sorkar atum. Labangso nanglitum arong aphan kerap dolo ma, arleng kethe atum? Arjudun long ma? Pini arni anta netum chethek longle. Theklongle dei. Tangte kevangjilang labangso atovar tang un puni un-e puni nangrap tu pusi pupo ma, nangrap nangnelo, netum emethang akhi pensi klemji pusi pupo? Nangrap ik asonte netum ta nangrap ik ngoi pusi chohang iklo. Kalang dei. Ke, netum kaita chohang ik konglo ako la election nanglepo pute nangchak ke tovar nangrap ik nangrappo. Ante haladak adilong, netum kedon roi roi adim ta nangbonai ikpo pusi nangchaklo. Ta pini arni anta nangbonai ik-edetlo. Kaziranga pen Thomson Terang, Loti Kimi News, Karbi Anglong.